Thaum ntawd koj tham tham ces nws yeej liab qab rau koj saib li los? Niag pog ces tias niag hluas nkauj xeeb muab hais ntau ntau, tsam tib pliag qhia rau yawm yij tias yawm yij nws tsis xav yuav li os. Es thaum ntawd koj tham tham koj ntxias tau saib ub saib no li ntawd, koj puas zoo siab mas? Es kuv twb hais rau koj hais tias yog yawm yij mas thiaj li yuav xwb, yog kuv tias kuv tsis yuav lawm, tsis yuav lawm no ne, ces yog li ntawd dab tsi los kuv twb pom tag los mas. Los pom tag tsuas kuv tsis ua xwb mas tsis tau ua ib yam li cov niag qhwv video koj muab nws thaij thaij los mus xwb mas. Los es koj ntxias li cas nws ho liab qab koj saib, niag pog cua na? Es kuv muaj ib lub tswv yim zoo heev. Nws niam hais tias nws nyiam nyiam kuv no ne yog ces kuv tias koj puas nyiam kuv tiag no, koj nyiam, koj nyiam tiag tiag, nws yeej nyiam kuv tiag tiag no na, ces kuv muab nias yog koj nyiam kuv tiag tiag, tiag tiag lub, koj ua ib yam dab tsi rau kuv mas kuv thiaj li paub hais tias koj nyiam kuv tiag tiag no ne yog ces nws ua tau txhua yam li no na. Ces kuv tias yog li ntawd ces kom muab nws kuv saib no xwb ces nws tias nws ho tsis kam tias yog koj tsis muab nws kuv saib ces muab txhais tau hais tias koj tsis nyiam kuv koj lam dag xwb no na yog ces kuv muab nws tso tso li ntawd ces nws kev tw ces muab hle tsho xwb, yooj yim tau npaum no ne. Ces cia li hle tsho hle tiab koj saib xwb. Ces nws cia li hle tiab koj saib tag ces koj tsis muab a loos rau nws li los? Kuv yeej tsis xav li cas vim hais tias cov ntxhais Hmoob Nplog ces yog kuv tham txhua txhua tus nws puav leej ua li ntawd ne ces kuv yeej xav tias lawv yeej yog coj ib npej ua li ntawd no xwb ces kuv yuav tsis xav li cas rau nws thiab vim hais tias nws es twb tsis yog ib tug, kuv los kuv tsuas yog nws tus phooj ywg xwb ne yom, ces kuv los kuv tsuas tham lawv ua si xwb na ces kuv yuav tsis xav muab lawv lub neej nws tshuav tshem thiab lawv tej me hluas nraug nws muab tshuav tshem xwb na. Maiv Xi los kuv pom tag, Yaj Mim los kuv pom tag li mas tshuav koj tus ua xu xuv kom xwb kuv thiaj tsis pom xwb. Los, kuv nplaum nplaum kuv. Kuv hais kiag ze zog xwb mas koj twb muab lov kiag lwm qhov los mus kom kuv tsis txhob tham txog tej ntawd lawm xwb li ntawd ne, koj lub qab dib tig mus li ntawd na. Hais tias muaj kwv tau los mus ze, koj hais kiag yam los li lawm no na, ces yog li ntawd ces nws thiaj li tsis pom xwb cov ntawd ces Yaj Mim ntawd kuv pom tag, Yaj Maiv Xi los pom tag, muaj ib tug ntxhais Hmoob Suab pom tag, cov ntxhais Hmoob Yaj nyob pem xeev kuv tham peb tus kuv pom tag li, tsuas yog koj mus tej tsis pom xwb. Puas yog? Es thaum koj niag yawm yij mus hauj lwm es koj ntxias saib ces nws cia li muab rau koj saib tag lawm.